ole chibai vek ole tun chumchu Bollywood film star lar em te zinga mi Sonakshi Sinha chanchin tlema zong ron tarlan kan tuma kan video te abula changa atop thlenga minlo thlir sak torin kan ron so ma cheu Bollywood actress Sonakshi Sinha hi June ni sang khat zakwa somrat pasaria lo piangin apa hi Bollywood actor lar tho Satrughn Sinha ni in anu hi Punam Sinha ani a ama hi fit nga le inchi sari asang ani unaw mi pa pahni aneya ama hi unaw zinga no pangber ani anchung kwa hi Bihar chuak anni a apa Satrughn Sinha hi BJP MP atipo lo thlantlin to ani a ama ero chu kumsang ni som pakwa khan Indian National Congress Party a ainlet le ani Sonakshi Sinha hi zirna lama chuan fashion designing a graduate a tin ama hi zai ngai na tak ani a zai lama tipo solnu alo nei nual to boka tin ama biodata a indana po actress le singer tia inda ani kumsang ni soma Bollywood huang chung ron rap chanin film alo chil chana a film chan larzwal chen khat te chu Dabang Rowdy Rathor Dabang 2 Son of Sardar Holiday Akira Force 2 Tevar Lutera Rambo Raj Kumar tele adang dang atangin kan lo mel shiat ta a tichuan a film chan atanga kumin kumsang ni som ni thleng hian film somthum pahni laya alo in lan to ani tin a film chan thiam awangin award po chang sang alo dong to bok ani tin ama hi mi talented tak mai lam le zai lama ani awangin TV show sang alo in lan to boka kumsang ni sompanga khan Sony TV channel buat sai Indian Idol Junior le Senior an thlan chum khan in lana tin Star Plus channel in Nach Balie dance competition an buat sai chumin jacha alo chang to boka kumsang ni som pasari khan Star Bharat channel in Om Santi Om ti program abuat saya jacha alo thule ani ole khati zong kha ton chum atana Bollywood actress Sonakshi Sinha chanchin Bihchianna kan ron ti chwa theite chu ani a kan channel te minlo subscribe saka minlo like sak zel turin kan ron nge na cheu kan lo me